Halo mahasiswa UT yang berbahagia, masih semangat ya mengikuti tutorial online. Saat ini Anda sudah memasuki sesi kedua. Saudara bisa mempelajari materi pada buku pokok MKWU 4108 dan cermatilah pertanyaan pada forum diskusi. Bertanyalah kepada tutor maupun mahasiswa lainnya jika Anda mengalami kesulitan. Ikutilah sesi satu ini dengan hati yang ceria. Setelah mempelajari materi pada sesi kedua ini, Anda diharapkan dapat menjelaskan sejarah perkembangan bahasa Indonesia. Secara khusus, Anda diharapkan dapat satu menghasilkan atau menjelaskan kronologis perkembangan bahasa Indonesia. Yang kedua, menjelaskan kedudukan dan fungsi bahasa Indonesia. Pada sesi 2, Anda dikenalkan dengan sejarah perkembangan bahasa Indonesia yang dipelajari melalui dua kegiatan belajar. Kegiatan belajar pertama, Anda dapat melihat materi pada buku pokok MKWU di halaman 2.1 sampai dengan 2.16. Pada kegiatan belajar kedua, Anda dapat mengetahui kedudukan dan fungsi bahasa Indonesia pada halaman 2.19 sampai dengan 2.28. Ikutilah sesi 2 ini dengan hati yang ceria. Semoga di sesi 2 ini Anda mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan nilai yang maksimal. Sampai jumpa.